Nyob zoo tsoom phooj tsoom ywg, tsoom neej tsoom tsav, tsoom kwv tsoom tij, cov niam cov txiv sawv daws. Ntawm no kuv yog Nyab Khe, kuv yuav los mus piav dab neeg nej neeg. Ua tsaug thiab zoo siab hais tias hnub no nej tseem qee nej lub sij hawm muaj nuj nqis los mus mloog seb zaj me nej neeg tom qab no yuav mus zoo li cas. Thov pab nias tus tam thiab subscribe rau kuv channel es hnub twg kuv zov zaj tshiab koj thiaj yog thawj tug tau hnov. Yog nej leej twg muaj dab neeg xav kom kuv cev ncauj cev lus no los muab xa tuaj rau kuv tus email nram qab no, muaj lub npe hais tias nyabk2022@yahoo.com lossis yog nyabk2022@yahoo.com. Yog koj tsis txawj sau no ces kom koj cov me nyuam pab sau thiab xa tuaj, es kuv muaj lub peev xwm li cas los kuv mam li hais seb puas raug koj lub siab. Ua tsaug. Koj yog tus rhuav kuv lub neej. Kuv yog peb Hmoob ib tug ntxhais uas loj hlob nyob rau hauv kuv niam kuv txiv lub cuab yim neej. Kuv tsis yog tus ntxhais hlob hlob, tab sis vim kuv niam laus xub mus yuav txiv lawm ces kuv thiaj li ib sab tau ua niam ib sab tau ua txiv rau kuv cov me yau, kom kuv niam thiab kuv txiv nkawd tau mus ua hauj lwm khwv nyiaj los mus them vaj them tsev thiab yuav zaub yuav mov rau peb noj. Thaum kuv muaj hnub nyoog 16 xyoo, kuv los mus muaj ib tug me nyuam hluas nraug hu ua Koob Meej. Koob Meej wb ob leeg kawm ntawv hauv ib lub tsev kawm ntawv, thiab wb kuj sib nyiam kawg nkaus li. Txhua txhua hnub tom qab kawm tag ib hoob ces nws yeej khiav khawv khuav los mus coj kuv mus kawm kuv hoob uas txuas tom qab kuv nyuam qhuav kawm tag. Wb yeej ua nkauj ua nraug los tau ntev niaj ntau hli. Kuv lub cev los nws yog tus tau, nws lub cev nraug xwb los kuv yog tus tau. Tom qab kawm ntawv qeb siab tag, nws niam thiab nws txiv lawv thiaj txiav txim siab tsiv mus txawv nroog, thiab nws thiaj tau mus ua thab ham lawm. Wb thiaj tau sib ncaim nyias mus nyob nyias. Txawm wb ob lub cev nyob deb los wb lub siab tsis nyob deb. Wb yeej niaj hnub sib tiv tauj thiab hu xov tooj sib nug moo, los tsis sib cuag ncua, vim thaum mus ua thab ham lawm, lawv coj nruj heev, nws thiaj li siv tsis tau xov tooj hu kuv raws li siab xav. Xyoo 2003, tsiab 30 Fresno, kuv thiaj tau nrog kuv cov viv ncaus peb mus ua si. Muaj ib tug Hmoob hu ua Vws pom kuv thiab raws kuv kawg nkaus li. Nws nyiam nyiam thiab khib khib yus mas nws yeej raws yus mus rau txhua txoj kev, tsis pub ib tug Hmoob pom thiab ntsia yus kiag li. Txog hnub 30 xaus wb thiaj nyias mus nyias. Kuv los kuj tsis nco qab xav dab tsi lossis nyiam txog nws vim hais tias yus twb muaj yus ib tug Hmoob lawm. Ua cas muaj ib hmo tus Hmoob hu peb lub xov tooj hauv tsev ces kuv thiaj teb. Nws thiaj thov kom kuv pab tawm mus nram zoov mus ntsib nws ib pliag es nws yuav rov mus tsev, es nws tsuas los saib kuv ib pliag xwb. Kuv ua tsis tau tes ces kuv thiaj li tawm mus. Thaum mus txog rau sab nraud, nws thiaj qhib nws lub qhov rooj tsheb thiab hais rau kuv kom kuv mus zaum hauv ib pliag. Thaum mus txog rau hauv lub tsheb, nws thiaj ua niag vwm ntsuav thiab muab kuv lub cev quab yuam. Thaum ntawd kuv npau taws thiab quaj kawg nkaus li. Nws cia li hnia kuv ib pas ntawm kuv lub plhu, ces nws thiaj li qhib qhov rooj tso kuv tawm los mus tsev. Ua cas hnub tsis ntev hmo tsis ntau, thaum ntawd poob los mus rau lub 5 hlis ntuj, ua cas kuv mloog kuv lub cev txawv tag, kuv lub plab pib loj zuj zus, hnov ib thooj tawv tawv nyob hauv. Kuv nkees nkees thiab qaug qaug qav, kuv thiaj mus yuav tau tus kuaj kuaj me nyuam los mus ntsuas, thiaj li cig ob kab liab ploog. Thaum ntawd kuv poob siab tag, quaj los kua muag tsis tawm. Kuv thiaj hu mus qhia rau Vwm, Vwm thiaj tuaj coj kuv. Kuv thiaj tau ua ib siab nrog Vwm mus ua Vwm tus niam tsev. Vim lub sij hawm ntawd kuv paub zoo hais tias kuv tsis yog Kaub Meej tus me neeg zoo lawm. Tu tu lub siab chim chim nruab plawv los vim yus twb tsis yog ib tug neeg zoo rau yus tus hlub. Kuv los mus muaj Vwm tus me nyuam rau hauv plab thiab los mus ua nws tus niam tsev. Kuv yeej tuag siab hlo los mus ua ib tug zoo niam tsev thiab ib tug nyab zoo rau Vwm thiab Vwm niam thiab txiv. Vwm yeej hlub hlub kuv tab sis Vwm khib kuv heev kawg nkaus li. Yus mus ua hauj lwm los txog mas nws yeej tos ntsoov hais tias lub nas this twg yog koj lub nas this los txog tsev. Yog tej hnub twg es yus tau los mus pem tab laj los mus yuav mis rau me nyuam noj lawm es los qeeb 5 nas this los yog 30 nas this xwb ces nws yeej coj yus mus rau hauv txaj thiab xuas yus qhov chaw mos seb puas yog yus mus ua phem los. Vim lub sij hawm ntawd Vwm yeej ib txwm ua li no rau kuv kam lawm ces kuv thiaj li swm nws tus cwj pwm ntawd thiab tsis nco qab xav dab tsi. Kuv kuj tau hauj lwm zoo ua vim hais tias kuv los mus kawm tag kuv daim master rau sab kuaj neeg puav hlwb. Ua cas tsis nco qab txog Kaub Meej li lawm. Vwm wb cov me tub me nyuam los twb cuag zog tag, kuv hnub nyoog twb los mus muaj 30 xyoo kiag rau xyoo 2015. Muaj ib tag kis kuv tseem tab tom ua hauj lwm thiab ntaus computer. Ua cas muaj ib tug neeg hais lus lub suab ua rau kuv kho kho siab thiab zoo ib yam li lub suab uas kuv twb hnov dua. Kuv thiaj tig mus ntsia ua cas yog Kaub Meej. Kaub Meej thiaj hais lus luag ntxhi rau kuv, ces kuv tus nais thiaj li los qhia rau kuv hais tias, Paj, tus no nws lub npe hu ua Kaub Meej, nws yog koj tus nais hauv koj lub department tshiab. Txij hnub no mus ces kuv yuav mus ua ib lub department tshiab es lub tus no ces yog koj tus nais tam sim no na. Kuv yoob tag, thiab txawm kuv nco nws npaum li cas los kuv coj li kuv tsis paub thiab kuv tsis khes txog nws. Kuv thiaj los mus nrhiav dua lwm txoj hauj lwm los hmoov kuj tsis muaj, nrhiav kuj tsis tau thiab. Kaub Meej yeej thab kuv thiab raws kuv zoo yam uas kuv yog ib tug neeg tsis tau muaj txiv. Kuv los kuv yeej ntshai kawg nkaus li tsam muaj plaub muaj ntug ces kuv yeej khiav khawv khuav kom nws tsis txhob tham tau nrog kuv ib pliag. Thaum sij hawm rov txog rau tom peb yuav rov mus kawm hauj lwm txawv lav, kuv thiaj nrog hauj lwm mus. Kaub Meej thiaj los nrog kuv tham tom qab peb kawm tag hnub thib ib. Kuv thiaj hais rau Kaub Meej yam uas kom nws tu siab kiag rau kuv hais tias kuv yog ib tug neeg muaj txiv lawm. Hmo ntawd peb pab neeg ua hauj lwm thiaj tau mus haus me ntsis dej caw. Kuv thiaj muab txoj kev nyuaj siab yav tag los coj los mus xav, ces kuv thiaj haus tau cawv ntau zog lawm. Hmo ntawd kuv kuj tsis nco qab hais tias dab tsi tshwm sim, tab sis kaj ntug tag kis kuv mam li tsim los kuv thiaj pom Kaub Meej pw ntawm kuv ib sab niag liab qab ploog. Kuv los kuv kuj tsis hnav khaub ncaws li thiab. Kuv thiaj quaj, kuv thiaj cem thiab kuv thiaj ntaus nws. Nws thiaj cev tes los mus puag kuv thiab qhia hais rau kuv hais tias yam nws ua no yog vim nws hlub kuv xwb, thiab tos nws tsis yuav poj niam los nws hlub thiab nco kuv ib leeg xwb. Nws thiaj ua zaj ua ntxeev kom tau ntsib kuv, vim kuv thiaj yog nws lub hom phiaj. Kev ua neej tsis zoo li ib zaj movie lossis ib zaj nam tuas uas nej saib es ib pliag es yuav zoo zoo. Thaum raug rau yus tus kheej lawm, yus yoob tag, txhav tag, yeej tsis paub ua dab tsi li. Thaum raug rau kuv, kuv siab lwj dhi, txoj kev tuag zoo li thiaj yog qhov uas yuav daws tau kuv txoj kev chim. Txog sij hawm rov los txog tsev, kuv kuj ua ib siab nias qhi rov los mus ua Vwm tus poj niam li qub. Tom qab ntawd kuv thiaj tawm hauj lwm tsis kam mus ua txuas ntxiv lawm, vim kuv paub tias yuav ua ntev los yuav muaj teeb meem. Ob hlis tom qab kuv cev tsis ntas lawm, kuv thiaj mus kuaj hoo maum. Lawv thiaj qhia rau kuv hais tias kuv cev kuj rov xeeb tub dua. Thaum ntawd kuv kuj cia li los mus nyuaj siab, xav tsis tawm hais tias yog kuv tus txiv tus lossis yog Koob Meej li. Hnub dhau hnub, hli dhau hli, tus me nyuam thiaj yug los. Nws yog ib tug me tub. Kuv tus txiv Vwm yeej hlub hlub nws kawg nkaus li, tab sis wb tus me nyuam tom qab no txawv dua txhua tus me nyuam uas wb yug los. Vwm yog ib tug neeg loj loj siab siab ntshua thiab dawb dawb, ho wb tus me nyuam uas wb yug los no, nws kuj dub zog cov uas wb yug los thiab. Txawm yus paub li los yus twb ua twj ywm rau hauv nruab siab, kuv yeej xav hais tias ntshe Vwm yeej muaj ntsis paub. Thaum Vwm wb ua wb tus me ntxawg lub hnub yug ib xyoos, kuv tus qub hluas nraug lossis qub nais Koob Meej thiaj li tuaj, Vwm thiaj pom thiab nco dheev hais tias kuv tus qub Hmoob twb hu ua Koob Meej thiab. Vwm thiaj li muab ib qho dhos rau ib qho ces thiaj paub tau hais tias ntshe Koob Meej no nws yog kuv tus qub hluas nraug. Nws thiaj coj wb tus me tub mus kuaj ntshav yam uas kuv tsis paub kiag li. Hnub daim ntawd tuaj txog thiab qhia tau rau Vwm hais tias wb tus me tub tsis yog nws tus, Vwm thiaj muab wb lub neej rhuav rau kwv rau tij rau neej rau tsav. Kuv tus me ntxawg wb thiaj li los mus nyob rau txawv nroog yam uas tsis qhia rau leej twg. Kuv thiaj rov los nrhiav tau hauj lwm ua, thiaj rov yuav tau vaj tau tsev rau kuv tus me tub wb nyob. Ces yus coj los mus xav yus lub neej na, es yus yog ib tug neeg tsis muaj hmoo. Thaum xub thawj luag ua saib tsis taus yus es yus thiaj plam tus neeg yus hlub. Thaum kawg tus yus niaj hnub hlub thiab nco ho yog tus rov los rhuav yus lub me neej. Tiam no kuv mam xav hais tias kuv yog ib tug niag neeg tsis muaj hmoo lossis hmoov tsawg es thiaj raug luag muab quab yuam ua dog ua dig. Xyoo no kuv tus me tub twb yuav muaj 6 xyoo, nws tsis paub leej twg hu ua txiv. Koob Meej rov nrhiav tau wb ob niam tub thiab tseem niaj hnub tuaj thab wb thiab thov ntsoov kom kuv mus yuav nws los kuv yeej tsis kam. Nraug Hmoob, tus neeg kuv ib txwm hlub thiab nco, txawm koj tsis tau kuv los koj twb yog tus tau kuv lub cev thawj zaug, es ces koj tsis cia koj ua tus kuv tshua xwb, es ua cas koj yuav rov los mus rhuav kuv lub neej thiab muab tau koj ib tug me nyuam uas yog koj roj koj ntshav rau kuv yug? Tiam no koj rais los mus ua ib tug neeg uas tua kuv. Koj txhob tu siab qhov kuv tsis yuav koj mog. Cia tiam no kom kuv tsis txhob nrog luag muaj txij muaj nkawm, es lwm tiam kuv thiaj li tsis npam li tiam no lawm. Yog koj hnov no ces kuv xav qhia rau koj kom koj tsis txhob tuaj nrhiav nrhiav kuv lawm os mog. Mam nyob koj ua lub neej kom zoo, kuv mam li tu wb tus me tub kom nws loj, kom nws ua neej muaj cuab muaj yig, thiab kuv mam xav hais tias tiam no yog kuv npam lawm xwb. Thiab tom qab no kuv thov ua tsaug rau koj nyab Khes uas koj muab kuv zaj neej neeg no coj los piav. Tsoom me phooj ywg, zaj me neej neeg no ces tsuas los xaus li no xwb. Kuv nyab Khes thov ua nej tsaug ib zaug dua hais tias nej tseem tuaj koom. Ua tsaug.